Joto buma buphano sao, chwrairokno chuwak nwngmani hamya, drugs chamani chaya. Aile o buma bupha hwnjaknai se salsa koriya chuwak nwngya tongya. Kokolo tongo, bupha 12 mon, bwsa 13 mon. Buma bupha khe chuwak nwngo, bwsa khe drugs chao. Agi chini jorao jatra phunugo. A jatrao biri cigarette phalo, kuai phatwi phalo, motor but bwchwlwi phalo. Okra chakra hwnkha hwnkhe biri cigarette nwngo, kuai chaine hopung ai jatra naio. Chwrairok khe but bwchwlwi motor chawi naio. A dukano chuwak phaiya. Tabuk khai jatra rok nainai kwrwi kha. Tabuk khai naiya jamana phaikha. Tabuk hwnkhe naimung hwnkhe super star. Rwchabwi khwnaraknai rokno hwnkhe orchestra. Je jaga super star wngo, orchestra wngo, a jaga dugan bangma sino chuwak phalo. Dugano thangkhai mangso bokhorok baija chuwak nwngnai, pun pengjak baija chuwak nwngnai, tok hangjak baija chuwak nwngnai, tok pengjak baija chuwak nwngnai. Phalnai bo hamya hinwi si si tongo kai, phalnai khe tamni phalkha? Nwngnai bo aswk si chuwak hamya drugs chaya hwnkha hwnkhe, nwngnai khe tamo nwngkha? Jotono salaio kaham le, hai phano phalya se tongya kebo borok le. Chuki saka mwsanai rokno nangkai super star to hwno. Borok khe kisa kisa se mwsao. Chuki tola mwsanai rok khe borokno khe all rounder se hwno. Borok khe je kunu gana se borok mwsa khe borokno all rounder ma hwnai ble. Borok khe super star kisa se star o. Tola mwsanai rok khe pura all rounder bo khe hopung aya sa se mwsao. Aboni bagwi no super star khe kisisa se, super ba bwswk ba borok bo kisisa super mankhe bokhorok bo sugwi sabo. Tamo khe ba tola mwsanai rok khe taisa kosto khlai khe ta. Borok joto galo se mwsao khe ba. Aboni bisingtwi no takhuk tei bukhuk chwngno tini baswk sawi no ani video pairi sino. Ani video no jodi chajak tongkha like, subscribe, comment khai di. Jodi chaya tongkha ba nakar di, comment khlai sa di. Norokno jotono hambai tei chubai yapharo jotono hambai.